Адилжанова Мурат, город Ош, таңдашы, 71 килограмм салмақта, Өзбекстан Республикасы, Абдулхаев, Шахба! Казахстан, Аркасы. Садрин!
наш спортклуб «Патриот», тренер Адылжанұлы Мұрат, Эрматов Бахадыр, Қырғызстан, Рамырзақұлы Артур! Килограмм салмақта, жасы 20-да, спортклуб Алибеков Тай, тренер Алибеков, Казахстан үлкісі, Сабек Рау! Анам атырандасы, көп бұрышта, 73 килограмм салмақта, 19 жас, тренер Адылжанұлы Мұрат, Эрматов Бахадыр, спортклуб «Патриот», Ош, Қырғызстан, Өмірзақұлы Артур! Шамбетов Таняр, Саматара, Турлунов. Женишка 70 килограмм салмақта. Он там ушаш. Тренер Адылжанұлы Мұрат. Тренер Ерматов Бахадыр. Спортклуб «Патриот» Кыргызстан. Өмірзақұлы Артур!
Патриот, сила! Патриот, сила!